Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ibu. Ada yang bisa saya bantu? Apa keluhannya? Sakit tenggorokan, sakit kepala dengan panas, batuk. Oh iya Ibu, saya ambilkan obatnya. Ibu, ini ada obat paracetamol dengan OBH kombi. Yang ini paracetamol, aturan minumnya yaitu 3 kali 1 hari. Sedangkan yang ini OBH kombi 3 kali 1 sendok makan sehari. Ya. Tunggu sebentar ya Bu. Ya. Oke, makasih.